tenda di sana. Jadi hari ini kita pergi menaiki, dipanggil apa di sini? Kaisar. Ya? Kaisar. Ini panggil apa? Kaisar. Okey, Kaisar. Ini di depan Umi ini adalah salah seorang penduduk di Balarua yang terlibat sendiri ketika kejadian gempa bumi Iya. dan tanah. Selain daripada gempa bumi, tanah dipanggil apa? Likuifaksi kan? Iya. Okey. Jadi sementara nak sampai ke Balarua, kita akan mendengar kongsi ceritanya. Ya? Ketika kejadian itu di mana dia berada dan bagaimana keadaannya. Okey. Ibu cerita, sampaikan dulu siapa nama ibu, berapa orang anak, okey, apa pekerjaan ibu, lepas tu apa kejadian masa hari gempa itu? Berapa? Ya, pas kejadian hari gempa itu saya pas ada ke kios, belum sampai saya ke kios sudah gempa. Pas saya mau balik ke rumah jalan sudah ambruk dan rumah sudah ambruk, sudah hancur juga. Saya cari anak saya, tahu-taunya dibawa selamatkan ipar saya. Ibu ada cerita pada Umi yang ibu ke kedai tu kerana anak ingin apa? Minta susu. Okey. Cerita siapa anak Umi? Anak ibu? Apa itu? Upin Ipin? Upin Ipin. Okey. Anak saya minta susu, jadi saya bilang tunggu di rumah nanti mama yang beli. Belum sampai saya ke kios sudah gempa, jadi tidak jadi saya beli. Sudah gempa. Pas gempa saya lari mau ke rumah mau selamatkan anak saya. Jalannya sudah ambruk, rumahnya sudah hancur. Keadaan jalannya bagaimana? Cuba ibu ceritakan. Keadaan jalannya pas saya lihat itu pada saat itu Umi gempa langsung dikeplak begitu jalannya, rumahnya juga begitu. Okey, ketika itu bagaimana ibu melarikan diri? Sebab jiran-jiran semua kebanyakan kalau saya tengok tempat tu semua sudah habiskan rumahnya. Ya. Jadi masa ibu melarikan diri tu bagaimana keadaannya? Orang ramai Rio? Ya, ramai pada semua menyelamatkan diri, pada lari semua ke gunung. Mana bapak ni? Okey. Okey, ibu boleh enggak ceritakan bagaimana suasana masa itu dengan orang yang hiruk pikuk apa semua masa ibu melarikan diri tu? Saya melarikan diri. Dari tempat ibu di Balarua ke tempat yang selamat itu jauhnya berapa jauh? Dari 100 meter. Lebih kurang 100 meter. Lepas tu ibu sempat melihat itu bila rumah yang ambruk, pokok yang tu, ibu sempat melihat atau enggak sempat langsung? Cuma sempat yang saya lihat cuma jalan yang di depan rumah dengan rumah saya. Dengan rumah saya itu sekeluarga. Okey, sekarang Ibu Zura, okey, dia tak ada pekerjaan, jadi kami ambil sebagai pembantu tukang masak ya di posko kami di Jalan Anggur dan kami bayar gaji per hari ya, dapat membantu dia dengan anak-anaknya untuk meneruskan kehidupan. Sementara ekonomi di Palu ini pulih, dia mendapat kembali pekerjaannya. Okey, sekarang ni kita sedang lalu di mana? Pasar. Okey, Pasar Palu. Ya, Pasar Okey. Impres. Ya. Pasar Impres Palu. Okey, ini namanya Pasar Impres. Kalau kita tengok ikan di sini cukup murah. Ya, cukup murah. Sebab Umi sendiri memang menjual ikan segar. Biasa ikan merah, ikan jenahak. Dia nampak. Ikan merah, ikan jenahak paling murah di kedai Umi, ikan yang tanpa pengawet RM38, 39 atau pernah RM37 sekilo. Okey, tapi di sini bila kita beli ikan merah, ikan jenahak cuma RM15 sekilo, okey? Itu pun harga ni semasa berlaku tsunami. Sebelum ni harganya mahal. Memang mahal. Tapi bila berlaku tsunami, penduduk di sini semuanya enggak bisa makan ikan ya, Bu. Enggak bisa makan ikan, ya? Mereka semua trauma dengan tsunami. Trauma dengan tsunami sebab di tepi pantai itu ada ratusan mayat
yang dihanyutkan ke laut. Ke laut, ya. Okey. Jadi mereka enggak bisa kerana katanya pernah nelayan terjumpa atau orang yang membeli ikan terjumpa ada jari. Ada jari di dalam perut ikan, ada mata juga, mata orang di dalam perut ikan. Okey. Tapi Umi makan juga. Okey, Umi makan juga masa mula-mula. Okey, semalam semasa kami pergi ke bahagian pantai selepas pelabuhan ke Wani. Ya, ke Wani, Umi nampak banyak bot-bot nelayan dan perahu-perahu nelayan yang di tepi pantai sebab Palu ni adalah kawasan teluk. Jadi nelayan-nelayan ini memang menangkap ikan di kawasan teluk yang terlibat dengan tsunami. Bila Umi melihat keadaan itu, maka mulai hari ini Umi pun enggak boleh makan ikan. Kecuali ikan bilis yang Umi bawa dari Malaysia dengan telur, ya. Okey. Dan kalau kita tengok kebanyakan penduduk di sini masih trauma, ya. Tak ada seorang pun yang berani tidur di dalam rumah. Di dalam rumah. Okey. Kebanyakannya, bukan kebanyakan, majoriti 99% semua tidur di luar. Sama ada di tenda-tenda ataupun di halaman rumah. Sekiranya rumah mereka yang tidak terlibat dengan tsunami ataupun yang likuifaksi itu masih ada tilam itu akan ditarik keluar di halaman rumah, maka mereka akan tidur. Ya, sama ada kalau yang ada kelambu tu dia akan pasang kelambu lah sebab nyamuknya cukup banyak di sini. Cukup banyak, cukup manja nyamuk di sini. Okey, ini adalah antara tenda-tenda, ya. Kita tengok tu. Tenda yang dipasang. Okay. Selain dari nyamuk, di sini juga terlampau banyak lalat, ya. Bagi para sukarelawan yang nak datang ke sini, kena orang kata apa? Jangan terlampau ambil berat sangat, ya. Terlampau banyak lalat. Ini berlaku selepas tsunami, ya. Kerana masih banyak mayat-mayat, ya, yang tertimbus tapi belum dijumpai. Tapi lalat ni dia boleh jumpa dulu, ya. Maka mayat itu akan jadi perumah bagi dia. Sebab tu kita tengok cukup banyak lalat. Subhanallah, ya. Ini perjalanan kami ke Balarua. Okey, Balarua ini adalah tempat yang kena gempa dan juga likuifaksi, ya. Di mana rumah itu tanahnya terus terbelah. Ini kita belum sampai lagi, ya. Tanahnya terbelah, kemudian rumah-rumah itu semua termasuk ke dalam tanah. Ini kita tengok barang bekas, ya. Ini semua dari kawasan teluk dan dikelilingi oleh gunung ganang, ya. Ini kita tengok. Dia ambruk rumah, dinding, pagar, ya, semuanya ambruk. Orang di sini bilang ambruk itu maksudnya roboh, ya. Kalau di Malaysia kita bilang roboh, tapi di sini ambruk. Nampak dia walaupun dalam keadaan macam ni, tapi dia masih lagi melakukan kebaikan. Berpaksi, jadi dia simbah dengan air untuk mengurangkan habuk di jalan. Ya, kebanyakan rumah-rumah ditinggalkan, mereka kebanyakan semuanya pilih duduk dekat tenda di bawah tempat pengungsi. Dan dibagi tahu kalau toke-toke besar yang berasal dari Jawa, kebanyakannya semua dah menulis notis di rumahnya, rumah untuk dijual, ya, rumah untuk dijual. Kerana mereka terus trauma, mereka
ke Jakarta. Nah, ini depan rumah nampak. Memang itu tidur di depan semua. Di kereta. Dan jika tuan-tuan lihat rumah-rumah di sini semuanya memang rumah-rumah agam ya. Ya, rumah-rumah agam dan kebanyakan orang di sini berniaga. Ya, kita mendaki bukit ni, kita mendaki kawasan yang suram. Ya, kita naik bukit lagi. Okey. Dan kalau kita lihat apa yang berlaku di Palu ni, keseluruhan kawasan di Palu, Sigi, Donggala semua kena. Cuma ada yang teruk, ada yang sedikit, ada yang cuma retak, ada yang bumbungnya roboh, di luarnya masih kukuh, masih gagah. Ya. Dan dari kawasan pantai hinggalah ke kawasan kampung-kampung, pekan, bandar dan juga ke kawasan bukit ya. Ya, semua kena. Ni nampak. Ya, ini tenda. Kebanyakannya semua enggak tidur di dalam rumah ya, masih trauma. Itu. Nah, ini tendanya nampak. Kita tak boleh nak bayangkan ya macam mana perasaan mereka. Ya, sebab Umi di sini rumah yang Umi tumpang ni, Umi tidur dalam bilik ya. Tapi tuan rumahnya tidur di luar. Allah. Nah, ini kita turun bukit. Ya, turun bukit. Itu. Ya, nampak. Semua yang tidur di luar ini dah mula berniaga. Ya. Ini kita nampak itu kota Palu dari atas. Kan? Itu semua kota Palu kan? Ya. Kita nampak dari atas bukit. Balaroi ini adalah kawasan bukit ya. Ya, nampak? Semuanya ada tenda di luar rumah atau ada tilam. Ya, semuanya enggak berani duduk dalam rumah, nampak? Bila start petang aja, waktu petang aja ya, mereka akan letak kerusi di luar. Sebab kejadian gempa itu berlaku mulanya pukul berapa? Jam berapa itu membaiki gambar? Mula-mula gempa yang sikit-sikit tu. Oh, Sore kan? Iya, sore jam Pukul? Dalam pukul? 3. Dah lah, okey.
Okey. Kejadian gempa yang mula-mula itu sedikit-sedikit itu bermula dalam pukul 3 petang Ya. sebab itu kita tengok. Nampak? Itu tilam apa semua di luar rumah ya. Alhamdulillah, ini antara masjid yang masih cantik. Masjid Al-Naim. Ya. Ini cuma sedikit. Sedikit. Ini nak masuknya ada Pak Polisi. Sini. Oh. Ini memang kawasan jagaan polis. Ya, ini polis, posko polis, tentera. Posko tentera. Ya, kita naik bukit lagi. Berniaga. Ya. Sudah sampai? Sudah. Okey. Kita sudah sampai. Aduh. Nanti Zura rakam Umi ya, Umi bagi. Oh iya. Ya. Okey, kita sudah sampai ke penempatan pengungsian. Apa nama ni tempat ni? Balarua. BMKG. Okey. Badan Meteorologi. Okey, kita akan bagi 100 bungkus makanan. Ya. Ini pegang. Upin? Ipin? Iya, di sini. Sini. Okey, ini adalah anak Zura. Sekejap, kenapa pula gambar Umi di sini? Itu begitu tadi. Okey, ini adalah Upin Ipin. Sini. Upin Ipin anak kepada Zura. Okey. Mereka ini adalah okey, sini. Kanak-kanak Indonesia suka sekali melihat cerita Upin Ipin kan? Suka. Okey, antara Upin dengan Ipin, yang mana paling suka? Orang Malaysia Suka Upin atau Ipin? Suka Ipin atau Upin? Upin. Ipin. Okey. Suka enggak sama Kak Ros? Suka. Kenapa? Kenapa suka sama Kak Ros? Okey, nama tante Kak Ros. Ya, kakaknya kepada Upin dan Ipin. Okey, boleh cerita tak masa hari gempa tu? Ya, macam mana? Macam mana keadaan kamu masa hari gempa itu? Hari. Okey, masa tu kamu berada di mana?
Nama dulu, nama, umur berapa? Namaku Fitra. Okey, umur? Umurku 8 tahun. Okey, masa hari gempa itu Fitranya ada di mana? Ada di pasar. Okey, cuba ceritakan macam mana. Kan gempa itu saya dalam pasar tak goyang-goyang begini saya. Baru itu tak buang-buang saya dalam pasar. Kenapa begitu ya? Saya lapor mamaku. Mama minta tolong mama. Saya sudah tertindih batu. Siapa yang tertindih batu? Saya, Kamu tertindih batu. Habis siapa yang selamatin kamu? papaku. Papa kamu selamatin. Okey, selepas diselamatin, kamu lari? Iya. Ya, siapa yang bimbing kamu? Menang. Papa kamu dokong kamu? Kemudian lari? Okey, masa sedang berlari tu apa perasaan kamu? Takut. Takut ya amat sangat. Kamu menangis enggak masa itu? Tidak. Hui. Menangis. Buatnya. Kamu enggak menangis? Selalu menangis. Lari. Okey. Siapa yang nak cerita lagi? Siapa nak cerita, nak kongsi? Siapa nak kongsi waktu gempa? Cepat. Upin. Tante dengar, Kak Ros dengar kamu masa itu ada di rumah kan? Iya. Ada di rumah. Ibu pergi kedai kan? Okey, bila gempa masa di rumah kamu sedang buat apa? Mamaku bakaran pizza. Bukan. Okey. Nyala kompor. Bukan masa gempa. Zura, tanya dia masa gempa dia di rumah apa dia buat? Macam mana dia lari keluar? Dia baku tabrak sama mana ini? Baku tabrak sama ini Umi. Ini. Oh. Tabrakan begini kan pas gempa tabrakan terus itu. Bapaknya ini toh yang menyelamatkan ini. Oh. Aduh. Okey, sekarang kita akan bagi makanan. Okey. Ore. Dah. Zura ambil gambar Umi.